Cuando yo he dado conferencias nunca he planeado hablar de Dios. Y digo, ay caray, Dios, termino hablando de ti. ¿Por qué? Yo no tengo la intención. Y un día ya fue muy notorio. Le dije, ¿sabes qué, Dios? Ya me di cuenta. Algo quieres, algo está pasando. Le digo, si tú quieres que yo ya me calle, te lo prometo que me voy a callar. Y no vuelvo a hablar de nada más que de ti. Y digo, a veces sé que no he sido en lugares, cosas así, pero la gente ha conectado. Mucha gente ahí conectó con Dios. No hay una sensación, Jorge, que yo haya sentido en mi vida, nada, ni con todas las posesiones, el que yo salga de Dios, lo que a veces llego a tocar en algunas conferencias. Amén.